Ah, Sciasciona, mi diceva il presidente, la parola sciascià è più fina, invece sciasciona abbuffa troppo, hai capito? Come sciascio sto fatto, voglio capire. Mimmo Dani con 'A 'Ncap. Pronto? Pronto? Chi è? Pronto? Chi è? Come? L'ho date un sacco di canzoni scalette, ma dopo che stai venato, che la che? Eh. Nella mamma... Aspetta, fammi... Una mamma vera. Vabbè, mu vedi. E dopo che si viene fruttato il sedere. Vabbè, ne aspetta. Pronto?